Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan di minggunta sadari on i ma Minggu Kantate. Endehon ma di Jahowa ende na imbaru. Hujaha ma di hita sian 2 Musa 15 ayat 1 sahat ro di 14. 2 Musa 15 ayat 1 ro di 14, Keluaran 15 ayat 1 sampai 14. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Dung i diendehon si Musa dohot halak Israel ma ende on di Jahowa. Angka didok nasida ma songon on: Marende ma ahu tu Jahowa, ai marmulia situtu Ibana, hoda dohot parsihundulna diusophon tu bagasan laut. Jahowa do hatogaonku dohot pujipujianku, jala manjadi hatuaonku. Ibana do Debatangku, pasangaponku ma Ibana, Debata ni damang do Ibana, patimbulonku ma Ibana. Jahowa do ulubalang bolon, Jahowa do goarna. Angka hureta ni Firaun ro di paranganna diusophon do tu bagasan laut. Parsihundul angka na pinillitna dilonokhon do tu bagasan Laut Arung. Angka lung do manghuphupi nasida, lonong do angka nasida tu toru songon batu. Tanga siamunMi ale Jahowa marmulia di bagasan hagogoon. Tanga siamunMi ale Jahowa mangaropuhi musu i. Jala marhitehite hinatimbul ni hasangaponMu disiaphon Ho angka na mangalo Ho. Dilaluhon Ho parpiar ni rimasMu mansudahon nasida songon durame. Marhite panlongos ni igungMu, marlintonglintong angka aek i, marsijongjong angka galumbang songon dorpi, mangibulibul ma angka lung di tongatonga ni laut. Dung i ninna musu i ma: Leleonku, tangkuponku ma nasida, bagionku ma taban, sombu ma rohangku mida nasida. Umpatonku ma podangku, siaphonon ni tanganku ma nasida. Diombushon Ho hosam, gabe dilungkupi laut nasida. Angka lonong ma nasida songon simbora tu bagasan aek angka na tongam. Ise ma songon Ho ale Jahowa di tongatonga ni angka debata? Ise ma songon Ho marmulia di bagasan habadiaon na songkal marpujipujian, na mambaen halongangan? Dung dipatoltol Ho tanganMu siamun, dibondut tano i nasida. Ditogihon Ho marhite asiasi bangso na pinaluam on. Dipatolhas Ho nasida marhitehite hatogaonMu tu bagasan inganan ni habadiaonMu. Dibege angka bangso barita i, gabe angka dokdok nasida manimbasnimbas ma halak Palistim. I ma sahatna. Hamu angka dongan, godang do angka pengalaman hidup, pardalanan ni ngolu, apakah itu sukacita, pergumulan, penderitaan, na bangkol hatahononta secara langsung. Boi do godang pengalamanta i, adong na solot di roha, naeng hatahononta ndang tabo, ceritahononta ndang tabo, alai adong do halak memiliki strategi. Dia ma i, isurathon ibana ma i. Boi itu melalui syair puisi, boi marhite syair ni angka ende. Jadi lapatanna ndang langsung dihatahon, alai melalui gubahan-gubahan i dipatorang ibana ma, dia bercerita tentang apa yang terjadi di masa lalu di bagasan parngoluonna siganup ari. Gabe sahira na terwakili do ibana di tingki disurathon ibana i. Alani boha do bahenonta mamereng i di bagasan ngolunta siganup ari? I ma damang pandita, ai ndang tarhatahon be. Niendehon ma bulus. Ai molo nga niendehon puas ma pangkilalaan. Molo nga diendehon on ju songon na singkop ma pangkilalaan. Jangankan i, di halak Batak pe na jolo ndang sai sude malo marandung. Ijou do na malo mangandungi, kan i do? On ma mangandungkon angka andung-andung i na marungkil i, diandungkon ma i marhite angka syair-syair ni angka andung-andung i bagasan ngolu. Na hira songon i do na hudok nangkiningan i. Boi do halak berefleksi diri, boi do halak mamereng pardalanan ni ngoluna, jala ndang boi dihatahon ibana i dohot denggan, alai molo dipasurathon ibana non i, sehira na terwakili ma sude pangkilalaanna i. Dia bisa memilih kata-kata, alai marhite kata-katana i dipatuduhon ibana ma satu pengalaman, bercerita dia tentang apa yang terjadi di dalam kehidupannya. Jala laos adong mandok, marhite na disurathon i, gabe i do terapi. Disurathon ibana aha na terjadi, sakit di masa lalu, marhite na disurathonna i, boi tarubati pangkilalaanna di angka na masa i. Jala laos marhite i do ra, di tingki disurathon ibana i, boi ibana tong manatap, memiliki semangat tentang apa yang akan terjadi di dalam kehidupannya sehari-hari. Disurathon be i sude. Na boi do berengonta non i, di godang angka syair-syair, puisi dan lagu di bagasan ngolu on. Hubuat ma jo sada contoh da. Alai naposo nama ra mamboto on. Diboto hamu do lagu yang sangat populer di TikTok tahun 2023, Penjaga Hati? Melalui lagu Penjaga Hati, yang mengarang ini mau berkisah tentang perjalanan cintanya. Ibaen ibana ma i dalam sebuah syair, hira songon on ma didok ibana: Takkan berganti, takkan pernah lagi. Aku mau kau memenangkanku. Temani aku, penjaga hatiku. Beko uma bagas dei. Ndang boi dokkon ibana perasaanna i, di dia balgana i, hatahon ibana ma i dohot kata-kata yang sangat romantis dan puitis na songon i. Anggo i halak Batak, si Osen Hutasoit ma mandokkon i. Tarbege ahu ito sian alogo i. Adong mandongani ho disan. Untogo sian ahu jala paradongan. Ndang sala molo gabe guga ho. Ai memang mandokkon on kaca bodo. Huboto do adong hallet muse do. Memang ummora ibana. Tor di mana songon i do. Alai on marhite na dihatahon ibana i, sehira na terwakili ma penderitaan yang sangat sakit hati on, tersaingi ala so adong sibaenonna. Didok ibana ma muse, tarbege ahu muse hasian. Adong di baoa i na so adong di ahu, ama kancitna i. Ujungna didokkon ibana ma satu kesimpulan, dapothon ahu satongkin pe ito, tarhini ma ahu di sada hatorangan, unang sian alogo huboto. Ima, katakan sejujurnya ate. Ro ma muse pangkilalaan di sada ama, molo sorang anakna baoa. Ai boha ma ama na manceritahon parsorang ni anakna baoa, tuk tabo do ndang i do, nga sorang be da boha dakdanak i. Baoa muse, luar biasa do on. Ndang tarsorahon i, molo nihatahon olo juk roha ni halak, ibaen ma ende. Anak panggoaran. Diceritahon ibana ma i. Ho do anakku, anak panggoaranki. Ho do na tinongos ni Tuhan. Tu hami amangmon dohot dainangmon, sijujung goar da hasian. Bereng hamu ma. Molo nga iendehon i, ise na memiliki anak panggoaran, sehira na ui ginjang ma pangkilalaanna tong. Ndang sadar be ibana diendehon on, ndang adong anak ni halak, holan boruna do adong. Ndang talu tong, ro ma ende muse, boru panggoaran. Ho do borungku, tampuk ni ateatengki. Ho do borungku, tampuk ni pusupusungki. Burju ma ho na marsikola i, asa dapot ho na sininta ni rohami. Molo matua sogot ahu, ho do manarihon ahu. Molo matinggang ahu inang, ho do manogunogu ahu. Ai ho do borungku, panggoaranki. Lam jago ma tong ende on. Ai domu ma tu pandohan ni halak Batak, anak hamatean boru hangoluan. Ndang boi tardokkonna tu halak do pamulionna boruna on, alai marhite ende i, burju ma ho sikola borungku. Ai molo matua ahu, ho do na manarihon ahu. Bereng hamu ma luapan emosional i, ndang boi dihatahon i alai marhite na diendehon. Luar biasa ma pangkorhonna. Ro ma muse lansia ndang olo talu. Ala sai dibereng ibana donganna lansia. Monding, ina ma hebat ni pestana, dohot anakna marembasi sude. Dietong ibana ma balungunna i. Molo songon on ma au annon mate, marembasi ma halak on. Hape di tingki ngolungku ndang adong manang aha. So hea ro manopot au, ninna rohana. Ala memang di halak Batak, molo ro barita, abang, nga marsahit bapa, ninna, buat tu rumah sakit da. Molo ndang adong hepeng, hutongos pe. Boha do abang, nga lam posa sahit ni oma on, tu Medan boan. Tu rumah sakit na denggan i ma, hutongos pe hepengna. Terakhirna, abang, nga monding be oma be, ro pe hami sogot da, parade ma i, tor ninna do tong. Hansit do i. Ujungna ro ma ende. Uju di ngolungkon ma nian. So marlapatan marende margondang, marembas hamu molo dung mate au. So marlapatan na uli na denggan na patupaonmu molo dung mate au. Uju di ngolungkon ma nian. Bereng hamu nama, segala lapisan terwakili dengan apa yang dikatakan melalui syair-syair lagu nangkiningan i. Di Buku Endenta i pe songon i do i tong godang. Semua itu memiliki latar belakang sejarah, pengalaman rohani sian na mangendehon, sian na manurathon lagu i. Saya mau ambil sebuah lagu, It Is Well With My Soul. Bahasa Batakna, tarsongon na hebat do man na hubaen bahasa Inggrisna i antong. Anggo bahasa Batakna on do, Dung Sonang Rohangku Dibaen Jesus I. Lagu Dung Sonang Rohangku Dibaen Jesus I itu adalah syair lagu yang dituliskan seorang bapak yang bernama Horatio Spafford. Dia adalah seorang warga Chicago, pengacara hebat. Tapi di tahun 1871, sebagian besar hartanya ludes karena kebakaran besar yang ada di Chicago. Lalu 2 tahun kemudian, pada tahun 1873, ia mengirim istri dan keempat putrinya untuk berwisata ke Eropa. Markapal ma sian Amerika, Chicago, laho tu Eropa. Di perjalanan, kapal mereka tabrakan dengan kapal lain. Istrinya selamat, tapi keempat putrinya tewas. Laho ma ibana naeng laho menjemput istrina na margoar si Anna on tu Eropa. Pas ma di kejadian i, terinspirasi ma ibana laho menuliskan sebuah lagu yang mewakili seluruh perasaannya. Disurathon ibana ma lagu i, Dung sonang rohangku dibaen Jesus i, porsuk pe hutaon dison, na pos do rohangku di Tuhanta i, dipasonang tongtong rohangkon. Sonang do, sonang do, dipasonang tongtong rohangkon. Mewakili pangkilalaanta do i sude secara rohani. Na godangan, na porsuk, na paet na taadopi di bagasan ngolu, alai uju taendehon ngolu on, dung sonang rohangku dibaen Jesus i, porsuk pe hutaon dison, na pos do rohangku di Tuhanta i, dipasonang tongtong. Hanya Tuhan yang bisa menyenangkan hati. Sian i tabereng ma bagaimana luapan emosi, semangat. Baru orang yang patah hati, ndang adong tardokkonna manang aha. Tapi melalui syair-syair lagu itu, digugah kembali memiliki semangat yang baru. Hira songon i ma na masa di turpukta on. Ini adalah gugahan lagu dari seorang Musa dan bangsa itu setelah mereka mengalami banyak peristiwa, setelah mereka dibebaskan dari perbudakan Mesir, lalu mereka dibebaskan menyeberangi Laut Tabrau atau Laut Merah itu. Bayangkon hamu nama nuaeng, dipalua nasida sian parhatobanan i, mardalan nasida, diadopi nasida ma muse persoalan besar. Alai on ma hebat ni si Musa on, pintor digugah ibana ma sebuah lagu. Molo tabereng sian rekonstruksi ni on, sadihari do isurathon nuaeng. Ai marpungu do nasida. Jala sadihari do ifotokopi. Asa intor boi sude mangendehon nasida ra. Bereng hamu nama jo molo taanalogihon on nuaeng, bagaimana merefleksikan iman, isi dibereng na masa i, lalu diendehon, lalu sude nasida mangendehon habalgaon ni Debata na masa di bagasan ngolu nasida. Keluaran 15 ayat 1. Pada waktu itu Musa bersama-sama dengan orang Israel menyanyikan nyanyian ini bagi Tuhan yang berbunyi, "Baiklah aku menyanyi bagi Tuhan, sebab Ia tinggi luhur. Baiklah aku menyanyi bagi Tuhan." Nda songon on ma nian. Ingkon sude halak na porsea, molo adong sitaononmu, molo adong parungkilonmu, daripada ipangkatahon ho i, ndang adong na boi mambege i. Alai boha do ho mangendehon i tu Jahowa, asa diwakili sude angka pangkilalaanmi. Asing do halak di tingki mangendehon parungkilanna, ala dietong ibana pambahenan ni Debata di bagasan ngoluna siganup ari, daripada dia perbincangkan itu kepada siapa pun. Bereng ma angka inang. Godang do parungkilonmu. Sai naeng hatahononmu tu portibi on, ndang adong na olo manangihon. Toho do. Molo diceritahon ho gabe dalanna do i mangkatai ho. Godang do sitaononmu, ndang tardok ho alusna manang aha. Alana ndang tarlehon be alus di angka na masa i. Boasa ndang taendehon i? Jala dohononku do, pengalaman hidup kita juga adalah pengalaman yang sangat-sangat menyakitkan seperti bangsa ini. Ai nda Debata do paluahon nasida sian habuangan i. Dohot 10 tulah, lalu mereka boleh berjalan meninggalkan Mesir. Alai di jolo di tingki mardalan nasida, menyesal ma si Firaun. Diadu ma muse nasida. Alana memang ndang hinata. Ai 430 taon nasida di habuangan i. Nda tung so tabo pangkilalaan ni Firaun dohot bangso i. Boi tenaga ni nasida dipake. Saonari laho ma i muse. Diadu ma muse. Hape nga menghadang Laut Tabrau. Boha baenonna mangalewati situasi sulit. Maju kena, mundur kena. Nda songon i do dong ngolunta. Parsoalan nantoari isi dope. Nga tubu muse parsoalan nuaeng. Tamba do boratna. Nga adong muse i jolo, amang boha ma dakdanak on muse. Tuhan, masa depan anak ini seperti apa? Masa depan keluarga ini seperti apa? Maju kena, mundur kena. Boha do hita dalam situasi na songon on? Jala bereng hamuna ma aha na masa di tonga-tonga ni bangso i. Mereka menjadi bangsa yang saling menyalahkan. Mereka menghadapi kepanikan dalam segala hal di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu i. Molo tabege, tabereng informasi Lukas 14 ayat 10 sampe 11. Hubuat ma di hita kalimat on. Lalu sangat ketakutanlah orang Israel. Dan mereka berseru-seru kepada Tuhan. Dan mereka berkata kepada Musa, "Apakah karena tidak ada kuburan di Mesir, maka engkau membawa kami untuk mati di padang gurun ini? Apakah yang kau perbuat ini terhadap kami dengan membawa kami keluar dari Mesir?" Bayangkon hamuna ma, molo nga sulit, molo nga hansit, nda tubu do kepanikan na songon on gabe sude sala. Boha do na pengalamanmu, Jabu? Molo nga martubi-tubi parsoalan i, nda sering do haluar hata, "Ini gara-gara bapak ini." Bah, ai dung sega gara bapak. "Gara-gara mama ini. Inilah, sudah kubilang," inna. Ndang isi be. Alai boha do hita mendesain on? Isi do na naeng dohononku, boha do hita marsiajar sian angka na masa on di bagasan ngolunta siganup ari, sepahit apapun keadaan, sesulit apapun keadaan, ingkon do hita barani menghadapi itu dengan berbagai strategi. Andorang so sahat hita tu turpuk on, malehon alusna. Hudok ma jo da, na malo mandok, ketika saudara menghadapi sulit, berhenti menyalahkan situasi. Sahali nai molo adong na maol, berhenti menyalahkan situasi. Unang mura-mura menyalahhon keadaan. Alai boha do hita terima kenyataan. Abe, molo sai on jo hubuat contoh parpudi on, alani mohop mi mata ni ari on. Molo sai keluhon ho mohop ma on, adong be na boi be sihata manang aha. Terima kenyataan, bumi ini sekarang panas. Terima kenyataan, rumah tanggamu sekarang seperti itu. Ndang adong na asing. Alai sungkun-sungkunku, nga songon i borat ni rumah tanggami, tong do rumah tanggami? Songon i ma borat ni ngolum saonari, husungkun ma, tong do ngolumi? Nga marsikola ho leleng, alai karejo ndang mardapot dope. I do kenyataan ni ngolum, naeng tarima kenyataan. Ai ndang, na godang jolma ndang barani menerima kenyataan apa yang terjadi. Na naeng dohononku ison do au nuaeng, ini realitas. Ndang adong sihatangku manang aha na asing. Wah, boi do Salomo. Aha na masa di jabumi nuaeng, i do kenyataan ni ngolum. Amen. Aha na niadopanmu nuaeng secara ekonomi, i do kenyataan na jalo. Ndang adong. Jala dohononku do, inilah kehidupan terbaik saya. Di luar ini, itu bukan hidup saya. Boi do tadiop. Apa yang kau terima sekarang, inilah kehidupan terbaikmu. Di luar ni on ndang ngolum be. Jadi unang pola semarangan anggo. Asugari ma nian ate tamba asa i jabu on ninna. Marsimindahan pe songon be hepeng. Alai jalo ma. Ini kenyataan yang terbaik. I do umbahen na ro halak mandok, dalam menghadapi situasi seperti ini, untuk sukses dan survive, kita harus berani stop dan berhenti. Dengan cara apa? Stop menyesali apa yang terjadi di masa lalu. Boi? Stop. Berhenti. Unang sesali apa yang terjadi di masa lalu. Boi roba on, boi? Ate, adong boi baroba? Holan na boi i ma, pake masa lalumi gabe pembelajaran. Ai ma da, na so hasolsolan do pogos di bapak niba on ma inna. Ai boha ma inna nunga pogos. Ai ma da, so adong i pasikolahon iba na jolo inna. Ndang boi be mulak ho sikola nuaeng. Terima, sudah. Abe, kayak mang nang. Toe, masih bereka cerita. Berhenti menyesali masa lalu. Ndang adong be da. Jadi molo nga berhenti menyesali masa lalu, pajumpang dohot dongan pe tabo ma. Ai bayangkon ma nuaeng molo pajumpang hita na dua, i pikiranmu, i ma. Huingot do, pambaen ni on na masa i, ama, kacik di rohangki be no, ninna uti. Ai nga lewat be. Saonari boi do tarima, on ma nuaeng. Asa unang adong na burhing molo pajumpang nga sae be i. Ai ndang loja hamu. Loja do. Loja, selesai, sudah. Ya unang pe sihatai masa lalu be, nga sae be i. Na paduahon. Berhenti, stop mengkhawatirkan apa yang akan terjadi. Aha ma re terjadi tu masa depan? Boha ma borungku on puang, so marnamuli da boha. Boha ma on muse inna. Hudok ma da, berhenti mengkhawatirkan apapun, karena 85% yang kau khawatirkan itu tidak pernah terjadi. 85% penelitian do i, tidak akan pernah terjadi. Molo tung adong pe terjadi, 97% biasanya orang bisa mengatasinya. Antong molo songon i, bah, holan mabiar. Ai adong do jolma tamba sahitna alana mabiar. Adong songon i, amanta ni sian adong songon i. Ai nga umgodang nuaeng ama-ama parbiar sian daripada ina-ina, sian daripada ina kan. Amanta i, gimana ini Mak Butet? Ninna ma, nanggo inanta i, tenang aja kau situ, ninna ma songon i. Dia berhenti. Ndang adong i da? Na patoluhon, berhenti mencari kebahagiaan di luar dirimu. Ndang adong i. Boi dapotmu? Au de be. Molo hubereng ma de be, na las rohangku. Annon ibereng ho ma ibana muse, menyesal lai au mamereng muse, ide ada do muse. Las ni roham di dirim do i. I do umbahen na nantoari di punguan lansia, putuskan, kau saudara harus berbahagia hari ini. Amin. Titik. Nga be da? Ndang adong di luar. Na paopathon, nanggo tu naposo ma. Jangan pernah kau ragu dengan kemampuan dirimu. Jangan pernah ragukan. Ada potensi besar yang ada di dalam dirimu yang Tuhan titipkan, dan saudara boleh pakai itu demi suksesmu di masa yang akan datang. Abe, i marsiajar ma, ndang adong na masa. Berhenti itu. Baru na mangihut, idokkon ibana ma muse, boha do siulaonta, molo boi berhenti disi, fokuslah kepada solusi. Pertanyaan na sering muncul molo adong persoalan i ma, mengapa ini terjadi? Boasa terjadi on ate, Pak, ate Amang? Hape parminggu do hita, Pak. Ho na burju anggo maradat, apalagi marhula-hula, Amang, Pak, boha do on? Ganti pertanyaan i. Pertanyaan i sekarang adalah, apa yang kita bisa lakukan? Aha na boi ulaonta, tori ma. Nga terjadi be on, aha na boi taula? Eta ma, tadapothon ma hulahula i. Eta ma, tajalang ma. Eta ma, tatangiangkon ma. Sai bereng hamuna ma. Jadi unang be sungkuni kenapa ini terjadi. Memang ndang adong alus ni manang aha. Ai i do na masa i turpuk on. Ai boasa ma baenon songon on? Gabe hamatean dibaen ho, na so adong hamatean nami di Mesir. Ujungna bereng hamuna ma sude isalahon. Ho Musa, boasa boanonmu hami? Kenapa Tuhan membawa kami ke sini? Tumagon ma, berserahlah. Lompit ma tanganmu. Songon na nidokkon ni Paulus ma, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Antong molo songon i, ison do gogonta. Ai si dia do goarna, si Musa on pe, ibereng hamuna ma isina ma gogo ni ibana. I do umbahen na di Keluaran 15 ayat 2 i didok ibana ma, Tuhan itulah kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Ia Allahku, kupuji Dia. Ia Allah Bapakku, kuluhurkan Dia. Bereng hamu ma. Mazmurku ini adalah pengakuan dan pengajaran bagi hidupku. Tor ninna ibana ma tu dirina. Aha ma i, Ho do Debata hagogoonku. Ho do Debata mazmurku. Ho do Debata haluaonku. Ilala ibana ma i. Jadi i do umbahen na bereng hamuna ma. Molo tabereng dalam sejarah i, di mana pengakuan seperti ini? Ketika mereka ada di padang gurun. Alai dung malua nasida sian tongatonga ni angka hamaolon i sude, saonari nga sahat nasida, Ho do Debata haluaonku. Saonari naeng dohononku. Boi do hita marsiajar sian on. Aha pe taho na masa i bagasan ngolum, dok, Ho do Debata hatuaonku, Ho do Debata hagogoonku, Ho do Debata mazmurku dalam segala hal. Anggo ahu mandokkon, i nama na tapangasahon di bagasan ngolu on, ndang adong be tarpangasahon hita manang aha be, di manang aha pe taho di bagasan portibi on. Umbahen na nantoari marjamita hudok, mari kita belajar. Apapun situasi yang sulit. Ditanda hamu do singkong rebus? Sude do hita mananda. Boha? Boha do proses ni? Singkong itu keras atau lembek? Keras. Alai dung dilompa gabe lampok do? Ba i ma nian pangidoan ni angka lansia on, ala so adong be ipon. Gabe tabo lampok. Lihat, singkong dari yang keras direbus menjadi lembut dan berdampak. Seharusna ngolu on ingkon songon i ma, ala boha, ala di Debata ha. Saya mau biarkan apapun yang ada dalam kehidupan saya ini merebus saya dari yang keras menjadi lembut. Tabo ini mati banyak orang. Alai sian na lembut pe gabe keras tong do tabo. Ibereng hamu tolor. Telur itu cair. Tapi setelah direbus menjadi keras, na tabo on mangellang telur rebus. Ibereng hamu nama, apapun yang berproses berdampak terus. Ala boha, ala Debata ha. Kopi. Kopi las tu wadah na boha pe dibaen, kopi nai tong do terasa. Birong nai torus do tarida. Na saonari molo masuk ho tu wadah na ibarat ibana pun berubah do. Eme na masa igaga ursa, amang pandita. Aha na masa? I ma niula, gabe songon i ma na terjadi. Alai saonari ma, marhite Mazmur pujian ni si Musa on, diajari ma hita. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, baik ketika penderitaan itu datang, di jolo ni penderitaan i, ingkon barani do hita mandok tu Debata, Ibana do Debata na gabe hagogoon di hita. Ibana do ulubalang, jala Ibana do sipalua hita. Ayat piga do i? Ayat 3 nai. Jahowa do ulubalang na bolon, Jahowa do goarna. Saonari, tatapion bo. Godang do angka na borat i nuaeng. Godang do angka na manusa i. Godang do mambaen sitaonon i. Firman ini mengajak kita, kita harus bernyanyi. Saonari dok ma. Jahowa do ulubalang na bolon. Jahowa do goarna. Ibana do sipalua ahu. Baen, dokkon, tiop, sambil tiop. Ihuthon da na hudokkon da. Alai ingot jo parungkilonmu na manosak i. Apa yang membuat kau merasa tersesak? Dok ma, Jahowa do ulubalang na bolon. Jahowa do goarna. Ibana do sipalua ahu. Ima. Ro ma minggunta sadari on mandokkon kantate. Endehon ma di Jahowa sada ende na imbaru. Antong molo mangendehon ende na imbaru, ndang na ingkon luluanmu torus ende na imbaru bagasan ngolu on. Loja ho mangalului. Ende na somal i pe endehon, alai martondi. Ise halak na mangendehon Jahowa, hudok ma, ringkot do tio ni suara, alai hudok ma, ndang apala tio ni suara i, alai boha do ho mangendehon i sian nasa tondi na tangkas. Itu sebabnya bernyanyi bukan karena bersukacita. Bernyanyi bukan hanya karena emosional, tapi bernyanyi harus menjadi sebuah pengakuan akan kebesaran Allah. Amin. Ai adong jolma marende, ih, na sude pe ampang na marende i bah, ihutur pangkilalaan sude. Tamba do gogom, adong be ngangi duk be sude be. Bere hamu. Anggo ende tu Jahowa ndang ingkon ende na songon i. Tapi nyanyian itu harus menjadi nyanyian yang menguatkan kita, mengarahkan kita kepada sebuah pengakuan i, Jahowa do Debatangku, Jahowa do goarna, Ibana do sipalua. Ba, tepuk tangan ma hita tulan Siombak. Tepuk tangan jo hita jo. Diboto hamu do endena i na naeng festival do i kan? Maeng ende favorit ni lansia do i. Ima. Alai bereng hamu nama, boi do sian semangat, sian pangendehononton, ndang tardok be manang na dia be i. Alai i do ende na ummuli. I do. Ala boha? Patuduhon balga ni Jahowa di usia lansia na niadopan nasida. Jadi hamu pe angka ina Naomi songon endemuna i ma. Iboto Debata do sude. Jahowa do na umboto, pasahat ma tu Jahowa sude. Amen. Mulai marsogot ingkon tamba bagakmuna da angka Naomi da. Ala boha? Ala Jahowa. Na naeng dohononku ndang holan mangendehon mandok Jahowa, alai Jahowa i do goarna, Jahowa sipalua i harus menjadi Jahowa yang benar-benar menjadi sumber kekuatan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dia ma hagogoonna i. Ayat 7. Dengan keluhuranmu yang besar, Engkau meruntuhkan siapa yang bangkit menentang Engkau. Engkau melepaskan api murka-Mu yang memakan mereka sebagai tunggul gandum. Dengan apa dikalahkan itu semuanya? Didokkon ibana ma ayat 8, 10, 12. Karena nafas hidung-Mu, segala air naik bertimbun-timbun. Holan sian on dope. Hosa sian on membuat air bertimbun-timbun. Segala aliran berdiri tegak seperti bendungan. Sian on dope i. Air bah membeku di tengah laut. Engkau meniup dengan taufan-Mu. Nga ditiup ibana be. Ndang sian on be. Alai nga dohot be ditiup sian on. Ninna ibana buti. Aha na terjadi? Laut pun menutupi mereka. Sebagai timah, mereka tenggelam dalam air yang hebat. Engkau mengulurkan tangan-Mu, bumi pun menelan mereka. Bereng hamu nama. Dua ciptaan on, sian on, sian on, lalu tangan, semua diluluhlantahkan. Bangso i bisa melewati Laut Tabrau, dan Laut Tabrau mengubur semua kekuatan dunia melalui tentara Firaun itu. Naeng dohononku tu hita, sude do boi dipangke Debata laho mangalehon haluaon tu hita. Hagogoon di portibi on sude na tinompa on boi do pangkeon ni Debata asa malua angka na porsea. Bereng hamu nama. Banyak bencana. Alai olo do nirajuman. Anggo huta on habis ma. Alai bereng hamu nama. Habis? Ternyata tidak. Aha hata ni Debata di peristiwa Sodom dan Gomora? Molo adong na porsea sada, ndang jadi malek sehuta on. Jala anggo au dohononku do sian haporseaonku, manang boha pe kenapa bumi ini bertahan? Tuhan tidak membumihanguskan sekalipun dosa sudah banyak. Na godangan na porsea dope nuaeng. Martangiang tu Debata, paboa Debata boi dope patuduhon hagogoonna. Amen. Boasa pola ragu? Di ngolum on pe songon on i do. I do umbahen na jamita ni epistel i. Hupangido ma tu hamu, tangiangkon hamu ma au. Ndang boi au mangolu manghobasi anggo so ala ni tangiangmu. Hamu pe songon i. Ndang mungkin boi hamu na mangolu sahat tu saonari jala tarpasupasu anggo holan ala ni tangiangmu do on. Tangiang ni halak, isi do sude. I do menopang, i do mendukung, i do margogoihon hita dalam banyak hal. Nga be, antong marende ma hita di Jahowa. Mulak ma hita, ndang adong na boi manghambati. Musuh di belakang, pergumulan di depan, rasa sakit masih terasa. Debata do hagogoonku, Ibana do paluahon au. Amen. Tuhan memberkati. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan. Di hataM naung manungguli hami. Songon do tutu angka parungkilon i. Dipalua Ho bangso i. Alai berubah pikiran muse si Firaun, dilele bangsoMi. Di tonga-tonga ni pardalanan i, gabe mabiar nasida, ai di adopan nasida nunga terbentang muse Laut Tabrau yang harus mereka seberangi. Ndang diboto nasida boha laho menyeberangi anggo sian hadirionna. Songon i do nang ngolunami. Parsoalan na octari ndang sae dope Tuhan. Alai nga ro muse parsoalan na balga, ndang sae dope huadopi hami. Alai di adopannami nga godang muse angka parsoalan. Maju kena, mundur kena. Alani nunga diajari Ho hami Tuhan. Jahowa do goarMu, Ho do sipalua hami. Naeng tusi ma hami marhaporusan, ai Ho do haluaon na tangkas di ngolunami. Sudena di portibi on, gok di bagasan huasoM do, semua ada dalam kendali Tuhan. Alani molo malua hami nuaeng, tung alani habalgaonMu ma i. Alani ajari ma hami barani mandok, Tuhan adalah mazmurku, Tuhan adalah kekuatanku dan keselamatanku. Kami mengucapkan itu bukan hanya ketika persoalan sudah selesai. Alai di tingki huadopi hami pe parsoalan i, ingkon barani do i menjadi sebuah pengakuan dari diri kami. Rap Ho ma hami Tuhan. Pasu-pasu ma saluhutna sude angka ruas ni huriaM on, ganup marsada-sada, asa marhasonangan ngoluna. Di bagasan Kristus Jesus. Amen.